Yawng hkra hte ngwipyaw kabu gara ai nhtoi rai u ga, dai ni anhte yawng Karai Kasang a mungga hpe, mungkan a laru ni hpe dai Madu hte rau lai di ga ngu ai ga baw hte n-gun gaw jawm la sa wa ga. Mahta ai chyum daw gaw, Mahte daw kaba 8, daw kaji 23 kaw na 27 rai nga ai. Karai Kasang gaw ndai mungkan ga hpe shi hpan da ai, shi hpan da ai mungkan shinggyim masha ni hpe shi grai tsawra ai, tara rap ra ai hku na, anhte hpe up hkang nga ai wa mung rai nga ai. Ndai hpe anhte yawng chye ai, anhte yawng anhte mu lu nga ga ai. Anhte shinggyim masha ni gaw shangai chyinghkai wa ai hte, lani mi na aten hta si hkrung si htan ai lam hpe anhte byin hkrum hkra ai, koi yen n lu ai lam rai nga ai. Ndai shangai wa ai hte si hkrung si htan, ndai lapran na anhte a sak hkrung lam hta, ndai machyi makaw, myit ru myit tsang, ru yak jam jau, yawng hkyen ai lam ni, ndai ni gaw lai di n lu ai, koi yen n lu ai, anhte hta e byin hkrum na re ai, lai di ra ai lam ni rai nga ai. Dai hta e anhte kamsham ai kashu kasha ni a prat hta e mung, ndai ni hpe lai di ra nga chyalu rai nga ai. Anhte ni ndai zawn re byin wa ai aten hta, anhte gara hku tawt lai awng dang lu na ngu gaw, grai ahkyak ai lam rai nga ai. Madu Yesu hte shi a sape ni Galile nawng hta ndai li hte hkawm sa ai shaloi hta e, nbung laru ndai byin wa ai lam, hkrum wa ai lam hta e, gara hku shanhte tawt lai ai, kaning re tawt lai nga ai lam ni hpe anhte myit mahta ai chyum daw, Mahte daw kaba 8, daw kaji 23 kaw na 27, ndai lapran hta e anhte ni ga baw masum hte jawm n-gun la sa wa ga. Nambat langai hku na, makau grup yin na laru hte hkaleng ni gaw hkrit ai myit hpe byin shangun nga ai. Makau grup yin na ndai i Galile nawng hta e li hte hkawm nga shaloi, sape ni hte Madu Yesu li hte hkawm nga shaloi hta e, makau grup yin na ndai nbung laru ni, hkaleng ni i ndai li hpe kawup wa ai shaloi hta, sape ni gaw grai hkrit kahpra wa ai, ndai nbung laru ni na lapran, hkaleng ni na lapran hta, shanhte a asak si htum mat na, si ma na hpe shanhte hkrit sang wa ai. Dai hku sha re i, anhte mung, anhte a sak hkrung lam hta mungkan a laru n myit mada ai sha, yak hkak ai lam, myit ru myit tsang lam ni pru wa ai shaloi, anhte a hkrit sang ai myit gaw grai law wa chye ai. Ndai zawn hkrit sang ai myit gaw anhte a myit hpe mak mat shangun nga ai i, ndai myit mak mat wa ai shaloi masha gaw hpa hpe mung atsawm n lu myit yu sai, n mai sawn yu sai i, dai ten hta sun shut wa ai, shaga shut wa ai, dawdan shut ai i, ndai lam ni byin wa ai. Ndai zawn re byin wa ai mung, ndai hkrit ai myit i, ndai hkrit ai myit a majaw, tinang a shinggyim masha a myit, tinang a myit hpe mak mat ai shangun ai a majaw rai nga ai. Dai shaloi anhte shinggyim masha ni gaw gara hku byin wa ai i nga yang, tinang a machye machyang ndai myen hpaji kaw sha shamyet shanat na dawdan wa ai lam ni byin wa ai. Anhte a ndai makau grup yin a laru ni, hkaleng ni a majaw, ndai mungkan a laru ni a majaw, anhte a hkrit myit byin wa ai, byin shangun wa ai lam ni hta e, anhte gaw ndai zawn rai na dawdan shut ai lam ni byin wa nga ai. Nambat lahkawng hku na, hkrit ai myit gaw makam masham hpe yawm wa shangun lu nga ai. Mi yet sape ni, shanhte ndai nbung laru ni bung wa ai, hkaleng ni grai hta wa ai shaloi i, ndai shanhte a asak si mat na, ndai i, n nga mat na lam hpe shanhte grai hkrit ai majaw, i shanhte ni gaw ndai shanhte a makam masham lam hta gade ram yawm mat ai i nga yang, mahkra hpe dang di lu ai Madu, si du hpe awng dang lu ai Madu Yesu Hkristu hte rau hkawm nga ai ngu ai ndai lam hpe pyi naw i, shi hte rau rai nga ai ngu ai hpe pyi naw malap kau ai, n dum shami rai mat ai. Ndai ram ting shanhte hkrit tsang ai myit gaw shanhte hpe ka-up mat ai i, ka-up mat ai, shanhte a myit hpe sin mak mat shangun nga ai. Dai shaloi, Madu Yesu gaw, Ai n kam ai ni e, hpa rai hkrit nga myit ta, ngu na shi a sape ni hpe shi daru ai. Hpa majaw daru ai? Shi, Madu Yesu Hkristu gaw si du hpe awng dang ya lu ai, mahkra hpe dang di lu ai. Madu Yesu hte hkawm nga ai rai tim pyi naw, shi a sape ni hkrit tsang ai lam ni pru ai, shanhte a asak si htum na lam hpe, si mat na lam hpe, shanhte hkrit nga ai lam hpe, Madu Yesu gaw ndai zawn e daru ai lam rai nga ai. Dai majaw, ndai mu lu nga ai hkaleng ni hte hkrit ai myit i, hkrit tsang ai lam ni hpe zim kau ya lu ai gaw, Madu Yesu sha re ai ngu ai, ndai kamsham ai myit hpe n mai shayawm ai hku rai nga, ndai hkrit myit hpe anhte a myit masin hta n mai ka-up shangun nga ai. Hkrit ai myit gaw i, anhte yawng a myit hpe myit ung ang shangun ai, sin mat nga shangun ai i, dai majaw anhte a kamsham ai myit hpe anhte yawm wa shangun ai lam ni hta i, anhte ni, ndai kamsham ai lam hpe n yawm ai sha matut nna kamsham ai lam hta, Madu Yesu hpe kamsham ai lam hta, aja awa kamsham ra nga ga ai. Nambat masum hku na, ga baw hku na gaw, Yesu Hkristu gaw mahkra hpe dang di lu ai wa re. Sape ni grai hkrit tsang ai ndai laru hkaleng kaba ni hpe Madu Yesu gaw jazim kau ya lu ai. Gara hku jazim kau ai, ga hkaw mi hte sha jazim kau lu ai wa rai nga ai. Ndai mu lu ai shingra tara laru ni, n mu lu ai mungkan a laru ni hpe Madu Yesu, ndai n mu lu ai, ndai mungkan a laru ni mung, Madu Yesu hpe gaw n lu ka-up nga ai, i, n lu ka-up nga ai, n dang kau lu nga ai. Ndai nbung laru hkaleng gade kaba ai rai timung, Madu hpang de i sape ni sit sa wa ai shaloi, sape ni shinglum lam lu ai, tengman ai shinglum lam lu ai hte, ndai nbung laru ni hkaleng ni kaw na tawt lai lu nga ga ai. Madu Yesu Hkristu chyu sha, anhte hpe tengman ai shinglum lam jaw ya lu ai Madu rai nga ai. Anhte mungkan ntsa hta e prat a laru ni gade ja ai rai timung, Madu Yesu hpang de sit sa ai rai yang, Madu hte rau hkawm ai rai yang, Madu a lam woi ai npu hta e nang hkan nga ai rai yang gaw, ndai hkrit tsang ra ai lam hpa n nga ai, shinglum ai hku na hta hte sha anhte ni ndai maru kaba ni, mungkan a laru ni hpe lai di lu na re ai. Ndai mahkra hpe dang di lu ai Madu hpang de sit sa ai shaloi hta e mung, anhte gaw ndai n ja ai myit hte n re sha, n gwi ai myit hte n re sha, tinang a kamsham myit hta i nden ja ja hte gwi gwi rai sit shang na matu gaw ahkyak dik htum rai nga ai. Dai majaw, hpang jahtum hku na n-gun jaw mayu gaw, dai ni anhte a asak hkrung nga ai aten ni hta, mungkan a laru ni, machyi makaw lam ni, tinang yaw shadawng da ai lam ni gaw, n byin wa ai aten ni, myit ru myit tsang grai myit hkri lit li nga ai ndai lam ni amyu myu hpe gaw, anhte koi yen n lu ai, kaja wa ma i hkrum katup wa ai lam ni rai nga chyalu rai nga ai. Dai aten ni hta anhte a makam masham myit hpe i, ndai hkrit ai myit, tsang ai myit ni n ka-up lu hka i, dai hpe anhte ni sadi maja let nga ra nga ai. Anhte a kamsham ai hpe anhte n mai shayawm nga ai, n mai yawm nga ai. Mahkra hpe dang di lu ai wa, Yesu Hkristu gaw shi hpe kamsham nga ai sape hpung masha ni hte rau galoi mung nga nga ai hpe anhte ni dum ra nga ga ai. Chyum mungga hta e mung, Karai Kasang gaw ndai zawn e tsun da nga ai. I, kamsham ai myit gaw i, tinang a machye machyang myit hte sha shamyet shanat nga ai, hpaji atsam rai hte sha, n mai i, ndai zawn e na, n mai shamyet shanat ai lam rai nga ai. Dai hta yawng hta na lai di tawt lai dawn jan ai hpe she anhte kamsham ai myit ngu nna tsun nga ai hpe mung, Karai Kasang gaw ndai Chyum mungga hta tsun da nga ai. Dai majaw, anhte a makau grup yin hta byin pru wa ai hkrit tsang hpa mungkan a laru ni kaw na, anhte gaw ndai Madu Yesu Hkristu hte rau tawt lai ra ai, tinang a kamsham ai myit hta nden ja ja, gwi gwi hte Madu Yesu woi awn ai, lam woi ai npu hta e rau asak hkrung hkawm sa na, rau, arau sha hkan nang hkan sa na re yang, i, na a laru gade wa mi kaba ting Madu Yesu gaw jazim ya kau na rai nga ai. Dai majaw, anhte a myit kraw lawang mahkra, anhte a myit masin mahkra, anhte a n-gun lagaw mahkra hte tutnawng kamsham ra nga let, shi a hpang de matut na i kamsham myit galu kaba hte sit shang nga ga ai rai yang, ya hkrum hkra nga ai, nang gaw hkrum hkra nga ai, anhte yawng gaw hkrum hkra nga ai, mabyin ni, i hkrit hpa tsang hpa mabyin ni masha kadai hpe n gwi tsun dan nga ai lam ni hta na, tinang gaw kaja wa teng teng shim lum lam majing hte anhte ni tawt lai awng dang lu na rai nga ga ai law. Dai majaw, mungkan a laru ni hpe dai Madu hte rau lai di ga ngu ai mungga ga baw hte ndai ram mi n-gun gaw jaw mayu nngai law.